Maki-start na yan. Sino kaya muna ako? Dami ka rin kaya. Unada ka ta. Alimunada lang ka. Oh, yan oh. Hi, Tagalog. Hi, Jonah. Hi, Jonalyn. Happy 18th birthday. Very good. Sige. Oh. Oh. God bless you. Kumusta si mama mo dyan? Wait ka, Jack. Hello, annyeonghaseyo. Ayun, may Japanese siya. Sige. Hello. Paparamjay Pangers. Joke. Happy birthday. Wish you all the best in life and good health. I love ya. Bye-bye. Paray ka. Magpakilala ka, sabi mo sawa na kakati yan. Oh. Tagalog pare. Sige. Hindi na marin na. Jonalyn. Video na kayo. Sige. Hi, Jonalyn. Oh, kasimple na. Kamusta ka na dyan, Jonalyn? Ano naman ang Tagalog? Palaga mo. Greme. 18th birthday na. Sige, birthday na. Jonalyn, happy birthday. Oh. Ika! Hello, Ate Jonalyn. Amo, sige. Ate Jonalyn, happy birthday! Ako po si Russell. Kilala Sige na. na naman yata. I love you. I love you! Oh. Ah, may Ate Jonalyn. Ate Jonalyn. Happy birthday, Ate Jonalyn. I love you. Bye-bye. Ikaw, talan ikaw. Sige na, oh. Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday mo yung anak ko. Bakit may ako namin? Alis ko namin. Balot na kaya. Balot na style. Sige. Ay, pining ka birthday mo yan. Ito yung ka-birthday mo, si Baby Unica. Ingat ka dyan. Bye-bye. Naglatay sa Jaime, hi. Hi, Ate Jonalyn. Amo, bilis. Hi, me. Hi. Hi. Hi, amo. Naiya siya. O, labas ulit tayo. O, Che. Che. Hello, Jonalyn, happy birthday! I love you! Hello, happy birthday. Musta na? Tay, bapa. Siyempre. Bapa, tay, bapa. Sulit kita karap. Let's sing in that Ate Jonalyn lang, ha? Hey, Robby! Hey, Robby! Tay, lolo. O, bapa. O, yan. Bibidyo na ako. Ako yan. Oo, basta... sabi mo Jonalyn. Happy birthday, Jonalyn. Penging papa. Jonalyn, happy birthday. Huwag ka magbago. Huwag ka magbago sa buhay. Maganda yung magkikisama ka dyan. Nakalayo ka. Kaya na, nanay mo dyan, matanda na nanay mo. Ikaw ng pag-asa ng pamilya Gapito. Ha? Lilinis ako ng motor. Wala akong magawa. Linggo ngayon. Happy birthday na lang. Okay. Bye-bye. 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 Ikaw. Robby, ikaw. Bye-bye. Taypan. Tayo ka. Alina ka. Mamaligwa ako. Download ka pa. Ah. Ken, lukluk ka, Ken, ah. Ah, sige na. Lukluk ka, Ken. Sige na. Happy birthday. Ito yung handa mo. Ah. Magilokan ka. Hello, Nak. Happy birthday. Pasensya na, busy. Hindi ako ganong makatext at makatawag, ha?
Kumusta na lang sa lahat dyan. At mag-iingat kayo lagi. Ha? O, sige na. Baka mo baybayan ni mamang mo. Ha? Lalang nga Ruden. Happy birthday yun eh. Ha? Kumusta Nindita? Lalang nga Rud. Awan masaw ko ado. Lalang nga Ruden. May dila kayo nila. Sige na. Okay na. Po. Maos na rin yun. Oy, kakanyan. Greet mo na kanyan. Ha? Greet me. Happy birthday. Sinabi ko na eh. Oh, sige. Sige, happy birthday ulit. Dang pera, love you, amo. Mahal. Pele yung allowance. Joke, amo kanyo. Yan, Jing, Joke lang yun, joke lang yun. Sige na, bye-bye. Ingat. Sige na. LG, kumusta? Ulit. Kumusta kayong lahat dyan? Hindi na ako nakapasyal sa Manila eh. Ha? Pasensya na. Okay na, sige. Wala na yung Ingat. kanya totoo niyang kasal. Okay. Walang video din eh. Video yan. Hindi na ako.